mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kwina kulikonse kumene muli mtsiku lero pa programu ino yakudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndali Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mtsiku lero mu programu ino mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Pamene tikupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu programu imeneyi, ndikhulupirira kunena kuti ambiri amene takhala kutsatira bwino tikudziwa kunena kuti mwina lero tikhoza kuphunzira chani makamaka potengera ndi zimene tinaphunzira komanso zimene tinanena mu programu imeneyi yapitayo. Mu programu imeneyi yangotha kumene tidaphunzira makamaka kuchokera ku mabuku awiri, buku la Ezekiel komanso buku la Daniel. Tinazafotokozera makamaka kunena kuti buku la Daniel komanso buku la Ezekiel ndi mabuku amene adalembedwa mwaphiphiritsa kwambiri, choncho mpaka zinafika ponena kuti anthu buku la Ezekiel amatenga kuti ndi buku la chipangano chatsopano, buku la chivumbulutso la chipangano chakale. Tinaonanso ndithu maulosi ambiri amene analoseredwa mmene mucha, komanso tinaonanso makamaka za maulosi ambiri amene analoseredwa kuchokera mu buku la Daniel. Tinaona ndithu tinaphunziranso maphunziro ambiri kuchokera mu buku limene lija amene tinaona kunena kuti makhalidwe athu ali nako kuthekera kuti akhoza kuwasintha anthu kuti akadziwe Mulungu. Pamene tinaona chitsanzo chabwino pamene tinkaphunzira makamaka pa nkhani yokhudzana Shadraki, Meshaki komanso Abednego pamene anakana kulambira fano lija zimene zinapangitsa kuti mfumu Nebukadinezara akazindikire ndithu kunena kuti anthuwa amapembedza Mulungu woona, maka pamene anawatenga anthu aja ndikuyika ng'anjo ya moto ndikupeza kuti anthu aja osafa, matupi awo osawonongeka konse. Chinthu chimenechi chidabwitsa mfumu Nebukadinezara inazindikira kunena kuti anthuwa amatumikira Mulungu woona, ndipo timaona kunena kuti inalengeza ndithu mu dziko lonse kunena kuti asapezeke munthu wonyoza Mulungu amene achina Shadraki, Meshaki komanso Abednego amatumikira. Zimene zinachitika chifukwa chonena kuti chani, khalidwe limene adaonetsa Shadraki, Meshaki komanso Abednego kwa Nebukadinezara linampangitsa Nebukadinezara kudziwa zonena kuti kuli Mulungu. Akanagwadira fano lija Nebukadinezara zoti Mulungu sakanadziwa. Choncho tidaphunzira maphunziro ambiri kuchokera mabuku amene aja mu programu imene inangotha kumene. Mu tsiku la lero tikamaona makamaka ndandanda kapena kelidwe ka Baibulo, tikamaliza kuphunzira kuchokera mu buku la Daniel timenera kuti tifike pa buku la Hoseya. Choncho mu tsiku la lero tiyamba ndi kuphunzira kuchokera mu programu imeneyi ya Hoseya. Mu programu imeneyi pamene tikuphunzira kuchokera mu buku la Hoseya, mwina anthu ambiri zokhudzana ndi Hoseya tinamvako, ena akakukamba, mwina tinawerengako. Tikamaphunzira timatha kumvetsa bwino ndithu kunena kuti Hoseya ameneyu ndi munthu amene adalalikira pambuyo pa mneneri Amosi ku Israeli. Chingakhale mwina tikamakaphunzira za aneneri ang'onoang'ono, buku loyambirira kulipezera mwepeza buku la ndani kodi buku la Hoseya. Koma Hoseya sikuti ndi mneneri woyamba kulalikira ayi, kapena ndi mneneri woyamba wang'ono kuyamba kulalikira mawu a Mulungu ayi. Komano adalalikira chingakhale pambuyo pa ndani kodi, pambuyo pa Amosi amene amatengedwa kuti ndi mneneri woyamba amene adayamba kulalikira kwambiri ndithu. Choncho tikamaphunzira kuchokera mu buku limene la Hoseya timaonetsa kuona bwino kuti buku limene lili ndi machapter zokwana 14, limene tikamaliphunzira makamaka timatha kumvetsa bwino komanso kuzindikira kuti buku limakamba za zinthu zomvetsa chisoni. Zinthu zomvetsa chisoni bwanji? Limakamba za chikondi makamaka chapakati pa Hoseya komanso ndi mkazi wake Gomeri. Mmene buku limafotokozera makamaka limafotokoza kunena kuti Hoseya anakonda mkazi wake ndi mtima wake wonse, chingakhale mkazi wakeyu anali osakhulupirira kapena osakhulupirika. Zinapezeka kunena kuti pamene Hoseya wankonda Gomeri nthawi imene akuoneka bwino, makamaka nthawi imene Gomeri asakuoneka bwino, Hoseya kunkonda mkazi wake nkufika poyamba kuoneka bwino. Pamene mkazi wake ujayamba kuoneka bwino, adamusiya Hoseya ndikuyamba kumakenda ndi amuna ena ndikumapanga zinthu zosakhala bwino. Choncho mukupita kwa nthawi zinapezeka zonena kuti kuoneka bwino kuja kunasintha pa moyo wake, monga tonse mmene tikudziwira kunena kuti nthawi zonse munthu kamakula maonekedwe amanka asintha. Chimodzimodzinso zinachitikira zimenezi mkazi wa Hoseya otchedwa Gomeri. Pamene Gomeri maonekedwe ake anasintha,
anafunanso kubwerera kwa mwamuna wake Hoseya. Koma pamene Gomera anafuna kubwerera kwa mwamuna wake Hoseya adamulandira ndipo anamkhululukira. Zimenezi zimatiphunzitsa chani? Makamaka tikamaona nkhani zimenezi zimangophiphiritsa komanso kufotokoza makamaka zokhudzana ndi chikondi cha Mulungu ndi ana a Israeli. Chikondi cha Mulungu ndi ana a Israeli. Tonse timadziwa bwino mmene ana a Israeli pachiyamba analili kunena kuti anthu aja anali akapolo ku Igupto. Zimene zikufanizira ndi moyo wa Gomeri pamene iyeyo anali asali kuoneka bwino poyamba pamene anapeza kumene banja ndi mwamuna wake Hoseya. Choncho mukupita kwa nthawi pamene Mulungu anakonda mtundu umene wa Israeli kutulutsa ku ukapolo kuja kupita nawo ku Kenani ndi kupatsa zinthu zonse zosowa, zinapezeka kunena kuti mtundu uja unayamba kupembedza mafano. Ndiye kuti pamene mtundu uja unayamba kupembedza mafano zinali kunena kuti unakhala ngati kuti wasiya mwamuna wake Mulungu wayambano kumakapanga chigololo. Choncho ndi zimene buku limene limasonyeza pamene limakamba za chikondi pakati pa Gomeri komanso ndi mwamuna wake Hoseya. Choncho tikamaphunzira mu buku limeneli timakuonetsa kuona bwino monga tinanena kale kuti lili ma chapter zokwana 14. Tikamawerenga kuchokera mu chapter cha number 1 kulekeza chapter cha number 3 makamaka timakapeza pamene buku lili limafotokoza kwambiri zokhudzana ndi ukwati kapena banja la pakati pa Gomeri ndi Hoseya kuti ukwati wawo unali wotani. Choncho zokhudzana ndi mmene Gomeri anali kuchitira mosakhala bwino zinafotokozedwa ma chapters atatu amenewa, chapter 1 kulekeza chapter 3. Tikamawerenga kuchokera mu chapter 4 kulekeza chapter 13 makamaka pamene papa timaona kunena kuti Yehova Mulungu akudzudzula Israeli chifukwa cha zinthu zosakhala bwino zimene akuchita, makamaka kumusiya Mulungu amene anawombolewa ku dziko lokapolo lija kuti akafike ku dziko la malonjezano. Anali kwadzudzula Mulungu pa zinthu zimenezi. Komanso tikamuwerenga mu chapter chake chomaliza cha number 14 kuyambira verse yake aonekeza verse yake 9 anafotokoza kwambiri makamaka zokhudzana ndi uthenga wokulapa komanso kukozedwanso kwa zinthu ngati anthu adzavomerezedi kuti alape. Choncho buku limene limangofotokoza za zinthu ngati zimenezi. Kodi tikuona kunena kuti anthu amenewa ankachita zinthu zosakhala bwino, kodi zinthu zimene amachita zosakhala bwino zimenezi zinali zinthu monga zotani? Tikamaona Baibulo limaonetsa fotokoza bwino kunena kuti chinthu choyamba anthu chimene amachita kunali kupembedza mafano. Anali anthu amene anali nayo milungu ina kuposera Mulungu mmodzi woona amene ndine mwina timamudziwa bwino uja. Komanso analinso kuchita chigololo, kumagona ndi akazi onena kuti si akazi awo kapena kumagona ndi anthu onena kuti si amuna awo, komanso mwina kugona ndi achibale kapena kugona ndi nyama. Zinthu ngati zimenezo Baibulo limazitenga kuti ndi chigololo. Komanso Israeli makamaka moyo umene anali anafika poti ankafunanso mathandizo kwa anthu ena a mitundu. Kumbukira kunena kuti pokhala kuti Mulungu ndi amene anatulutsa ana Israeli kuchoka ku dziko lija lokapolo ku Igupto nkwabweretsa ku Kenani, anthu angati kuko akukhala pamene akumana ndi mavuto malo kapempha thandizo amene akhale kwa amene wakumudalira. Tsono amene akuti azidalira ndani? Amene akuti azidalira Mulungu. Ndero amene akumana ndi mavuto kuyenera kapempha mathandizo awo kumene kukhale kwa Mulungu. Koma Aisraeli sanali mu moyo umene wayi. Akapeza mavuto amapita kumakapempha mathandizo kwa ku Egypt komanso ku Assyria. Zimene zinamkwitsa Mulungu makamaka tikamuona mu buku limene la Hoseya chapter 5 verse yake 13 komanso Hoseya chapter 7 verse yake Hoseya chapter 7 verse yake 8 kulekeza mu verse yake ya 11. Komanso tikamuwerenga bwino kuchokera mu buku limene la Hoseya timaona kuti Aisraeli amenewa adafika poti anayamba kukonda chuma kwambiri kusiyana ndi Mulungu. Chifukwa yonena kuti chani? Tikamuwerenga buku la Hoseya limasonyeza kunena kuti Hoseya adali ndi mtumiki wa Mulungu makamaka amene anakhala ku ufumu wakumwera paja pamene tinaphunzira zakuti ufumu uja unagawikana m'magawo awiri kukhala ndi ufumu wakumpoto komanso ufumu wakumwera chifukwa cha mwana wa mfumu Solomoni paja pamene anakana kumvera malangizo anthu aja atamupempha. Choncho pamene ufumu unagawanikana zinapezeka kunena kuti ufumu wakumpoto chifukwa unasintha zinthu zambiri unayamba umachimwira Mulungu. Zinthu zambiri ngati ziti adasintha malo opembedzera kuyika ku fuko la Dani, yeti pamene Mulungu adasankha kuti malo opembedzera kukhale ku Yerusalemu kokha. Komanso ansembe amangosankha kuchokera ku fuko lina lililonse pamene Mulungu adasankha kunena kuti ansembe adziwekera ku fuko la chani? Ku fuko la Levi. Choncho mwachifukwa chimenechi anthuwa zinapezeka kunena kuti anali kuchita zinthu zosakhala bwino. Chingakhale mu moyo wawo nthawi imeneyo zinthu zinkayenda. Pamene zinkayenda anthu anapeza kuti ataya Mulungu.
ayiwala munthu amene apangitsa kunena kuti chumacho akhale nacho, adayamba kumapanga zinthu zosakhala bwino ngati zimenezi. Komanso adakhala ndi kamoyo kosamamva zonena za Mulungu. Mulungu akanena izi, iwo samanena zinthu ngati zimenezi. Choncho chinamkomera Mulungu kudzutsa mneneri ameneyo Hoseya, amene anakalalikira ku mtundu umenewu, ku mtundu wa ku Samariya, kumene kumadziwikanso kuti ku Israeli kapena kuti ku Efereimu, kumene ndikutikamba zakuti kumeneyo ndi ufumu wa kumpoto. Tikamuwerenga buku limeneli, ndi buku limene limaoneka lomvetsa chisoni, maka chifukwa cha amene Aisraeli adakhalira mu moyo wawo pakuyiwala Mulungu amene iwowa anawombola kuwachotsa patali ku mavuto kuja. Nzofunikira kwambiri kunena kuti ndine tidziphunzira kuchokera mu buku limeneli, makamaka kuti tidzimvetsa bwino. Tikamuwerenga mu bukuli, makamaka pali chapter china chimene anthu amachidziwa kwambiri, bwenanso chingakhala amene sapita tchalitchi koma amene kuti chapter chimenecho achidziwe, chimene sitifunanso nena kuti ndine tikachione kuti chimakamba zotani. Tikaonena mu buku limeneli la Hoseya chapter 4 mu verse yake ya 6. Anthu anga aonongeka chifukwa cha kusadziwa, popeza akanakudziwa. Inenso ndikukaniza kuti asakhale wansembe wanga, popeza wayiwala chilamulo cha Mulungu wako. Inenso ndidzayiwala ana ako. Choncho awapa uyu ndi amene Mulungu akulankhula ndithu kunena kuti chani? Anthu anga akuonongeka chifukwa cha chani? Chifukwa cha kusadziwa. Tsono pamene Mulungu akulankhula zonena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa, sizili kufuna nthawi zonena kuti anthu chinthu chine chonse sankadziwayo, koma chimene chidapangitsa kunena kuti akuonongeka chifukwa cha kusadziwa ndi chani? Baibulo kunena kuti popeza anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa, popeza unakana kudziwa. Mtundu wa Israeli unakana kutani kodi? Unakana kudziwa. Kwauza anthu inthu yolondola iwo amatani? Amakana. Mwa chifukwa chayo anthu anapeza kuti amatani kodi? Amaonongeka. Inu ndineyo timamva mawu a Mulungu kwa anthu osiyanasiyana, maka amene tikayesa timaona kuti ndi olondola. Kodi timasankhadi kudziwa mu mtima mwathu? Kapena anthu akamatiuza zabwino timazitenga kuti ndi zosakhala bwino? Mulungu rapa adalankhulanso ndi anthu amene makamaka mtundu wa Israeli umene unakhala kumpoto, kunena kuti uli kuonongeka chifukwa cha kusadziwa, koma chimene chinapangitsa nchonena kuti anthuwo ankakana kudziwa. Aliponso anthu ambiri masiku ano makamaka amene amadzimva kunena kuti iwo sangamve zinthu kuchokera kwa anthu ena ake. Ndiko kumene tikunena kukana kudziwako tsono kumeneko. Kungozika kuti ndinadziwa zinthu zinatani kodi? Zinakwana. Munthu akakuze zimene basi zimene madziwa zinatani kodi? Zinakwana. Kumeneko ndiko kukana kudziwa. Moyo umenewo ndi umene unapangitsa ufumu wa Israeli umene unakhala kumpoto kunena kuti ukaonongeke. Kodi khalidwe lanu limene mumaonetsa, mumakana kudziwa kapena mumavomera kudziwa? Chofunikira ndi chani? Tiyeni tizindikire komanso tikavomereze kudziwa kuti tikadziwe zokhudzana ndi chifuniro chake cha Mulungu. Nkhani zimenezi ndi nkhani zimene buku limeneli makamaka la Hoseya limapezeka nazo zambiri. Makamaka fundo zopezeka mmenemu zidankumangirira ngodya zitatu zija zimene tinaziona kale poyambirira, kuti tikamuona mu chapter choyamba lezi chapter cha number 3 timaona nkhani yokhudzana ndi ukwati pakati pa Hoseya komanso mkazi wake. Komanso tikamaona kuchokera mu chapter cha number 4 kalekeza chapter cha number 13 tikuona kunena kuti Yehova Mulungu akwadzudzula ana Israeli chifukwa cha machimo awo. Komanso tikamuona mu chapter cha 14 chapter chomaliza kwambiri verse yake aonekeza 9 tikuona kunena kuti Mulungu akulengeza makamaka za uthenga wakulapa komanso za kukozedwanso kwa anthu ngati angadzavomereze ndi kulapa machimo awo. Ndi nthu yofunikira kwambiri kunena kuti ndine tidzikhala ndi chidwi kumawerenga nkhani zopezeka mu buku limeneli kuti tidziphunzira zinthu zambiri. Tisamakhale ngati ana Aisraeli amene anayiwala Mulungu chifukwa cha chuma chimene anali nacho. Kumbukirani, inu ndi ineyo tili pano chifukwa cha Mulungu. Kodi pa zinthu zimene tili nazo timakumbukira nazo Mulungu, kapena nafenso timakhala ngati ana Aisraeli okuyiwala Mulungu chifukwa cha zinthu zimene tili nazo? Tiyeni tiziwerengani buku limeneli tidziphunzira zambiri makamaka zokhudzana ndi nkhani imene ya ana Aisraeli ndi Mulungu wawo. Tikachoka mu buku limeneli la Hoseya makamaka patsatane wa Baibulo timafunikiranso kuti tikafike pa buku lina ndilo bukuso lofunikira kwambiri, ndilo buku la Yoweri. Tikamakamba za Yoweri makamaka Baibulo limatisonyeza ndithu kunena kuti munthu ameneyo adagwira ntchito kapena adalalikira pa nthawi ya ufumu wa Persia, Aperesi chichewa tikhaza kutero. Adalikira mu nthawi imene ya ufumu wa Persia. Ufumu wa Persia umene utisewala kunena kuti ndi umene udadzagonjetsa ufumu wa Baibulo. Ufumu wa Baibulo utakhalapo kanaka zinapeza kunena kuti ufumu wa Baibulo unadzagonjetsedwa ndi ufumu wa Persia. Ndiye mneneri amene Yoweri adagwira ntchito makamaka mu nthawi yake imeneyi.
cholinga chake makamaka chinali kuuza Israeli kuti alape. Cholinga chake cha buku limeneli kwakulukulu chinali kuuza Israeli kunena kuti alape. Kodi ngati amauzidwa kunena kuti alape kapena kuti asiye kapena kuti asinthe, ndiye kuti machitidwe awo anali osakhala bwino. Zimenenso ino ndine kuti tikawerenga mu buku limene tikhoza kuphunziranso zinthu zambiri, kunena kuti ngati sitikuchita bwino pa zinthu zimafunikira kunena kuti n'kwabwino kuti tikalape. Ndipo timaona kunena kuti Mulungu adawatumizira zinthu zina zimene zinakhala pakati pawo kuti zikapangitse anthuwo kunena kuti akalape. Tikamaona mu buku limeneli makamaka chapter yake cha 1 kukalekeza chapter cha number 2 timaona kunena kuti adawatumizira dzombe komanso chilala. Cholinga chake ndi chani? Kuti akasinthe pakati pawo. Zimeneno ndine zimatusa kunena kuti chani? Nthawi zina Mulungu amatha kulola kunena kuti tivutike kamene tidutse mu nyengo zowawa, ndi cholinga chonena kuti tikamukumbukire iyeyo. Taona ana Israeli pamene anali kuchita zinthu zosakhala bwino, Mulungu analola ndithu kunena kuti avutike makamaka kuti dzombe komanso chilala zikagwe pakati pawo. Ndi cholinga chonena kuti anthu akavutika akakumbukire Mulungu. Inunso ndine nyengo zimenezi zimathanso kutifikira pa moyo wathu. Tikamaona makamaka mu chapter cha number 3 cha buku limeneli anangofotokozanso makamaka za kukozedwa kwa zinthu. Pamene ana Israeli dzombe zafikira komanso chilala chafikira, akati asintha zinthu zidzatani kodi zidzakozedwanso. Ndipo timaona tikamawerenga mu buku limeneli la Yoweri chapter 3 mu verse yake ya 18 pamene Mulungu amalonjeza ndithu kunena kuti ngati anthu amenewa adzalapa, Mulungu adzadalitsa ndi zambiri. Buku limene la Yoweri limakamba za zinthu ngati zimenezo. Komanso pali chinthu china chimene buku limene la Yoweri limakamba, mwina chimene anthu ena amachiphunzitsa koma mopotoka, koma ndikukhulupirira kunena kuti anthu ambiri timadziwa bwino ndicho chokhudzana ndi Mzimu Woyera. Tikamawerenga mu buku limene la Yoweri chapter 2 makamaka kuyambira mu verse yake ya 18 kumatsika m'musi, timaona ndithu kunena kuti pamenepa mneneri Yoweri adaloserapo zokhudzana ndi Mzimu Woyera kunena kuti mu masiku otsiriza Mulungu adzatsira cha Mzimu Woyera pakati pa anthu. Zimene timaziona kunena kuti zinakwanitsidwa kale ndithu pa buku lija la Machitidwe athu mu chapter 2, komanso china chiti zidakamalizika kukwaniritsidwira mu buku la Machitidwe athu mu chapter 10 pamene timaona kuti munthu wina wa mitundu woyamba adamva uthenga wabwino ndi kulowa mu mpingo wa Yesu Khristu. Limeneli ndi buku lofunikira kwambiri, lofuna inu ndine kuti tidziwerenga kumamvetsa bwino nkhani zimene zimapezeka m'menemu, ndi cholinga chonena kuti tidziphunziramo zambiri. Kodi buku limene mmaliwerenga taloneni kuti ndi buku lochepa kwambiri, buku limene ma chapters atatu okha. Mutati mukhale ndi nthawi kuti mufuna muliwerenge momveka bwino, kungopatula kuti wiki ino ndifuna ndiwerenga buku la Yoweri, mutha kuwerenga buku lonseli komanso ndikulimvetsetsa bwino. Koma kodi mumatero ma chapters ochepa chabe, ma chapters okwana atatu okha. Ndi buku limene lokamba zambiri makamaka lidalosera zokhudzana ndi mpingo, komanso tikuona kunena kuti anzathu awa Mulungu adalola kuti akalangike, chifukwa akalangike ndi cholinga chonena kuti pambuyo pake adzantani adzamukumbukire Mulungu. Ndi chinthu chofunikiranso kunena kuti ndine tidzakhala ndi chidwi kuwerenga buku limeneli zilimvetsa bwino, ndi cholinga chonena kuti tikazindikire kunena kuti kuli Mulungu mmodzi, ndiye Mulungu woona. Choncho tikachokanso pa buku limeneli, buku la Yoweri, tikamaona mtsatanetsatano wa Baibulo timenenso tikafika pa buku lina ndilo buku la Amosi. Tikamaona buku limene la Amosi, limene Amosi amadziwikanso ndi kunena kuti mneneri wa chilungamo. Chifukwa chani amadziwa kuti mneneri wa chilungamo? Mu zinthu zake zonse zambiri akamalalikira amatsogoza chilungamo, makamaka kulimbikitsa mtundu wa ana Israeli kunena kuti ukuyena kuchita zinthu zake koma mwachani kodi? Mwa chilungamo. Ndi chifukwa chake kunena kuti mneneri ameneyu amatchedwa kuti mneneri wa chilungamo. Ndipo tikamalowerenga buku limeneli limakwanitsa kutisonyezera bwino kunena kuti lili ma chapters okwana 9. Buku limeneli lili ma chapters okwana makamaka 9. Ndipo tikamawerenga kuchokera mu chapter 1 kukalekeza mu chapter cha number 2, kuyambira chapter 1 verse 1 kukalekeza chapter 2 verse yake 5, timaona kunena kuti mlaliki ameneyo Amosi akulalikira zokhudzana ndi chiweruzo cha pamayiko amene anayandikana ndi ndani kodi? Anayandikana ndi Israeli, amene amachita zinthu zosakhala bwino Israeli komanso Mulungu. Tikamaona kuchokera mu chapter yake cha number 2 kuyambira verse yake 6 kukalekeza verse yake makamaka chapter 2 kuyambira verse 6 kukalekeza chapter 6 mu verse yake 14, anafotokoza konso kwambiri makamaka za chiweruziro cha pakati pa Israeli. Ndipo tikamaona mu chapter yake cha 7 verse yake 1 kukalekeza mu chapter 9, anakambako makamaka zokhudzana ndi masomphenya amene mneneri ameneyu anaona mneneri Amosi.
ndipo tikamaphunzira bwino za mneneri Amosi ameneyo timaona kunena kuti ndi mneneri yekhayo amene anali mneneri woyamba wakulalikira uthenga wabwino, mwinanso pafupifupi aneneri onse asadayambe kulalikira uthenga wabwino, chifukwa tikamaphunzira bwino mneneri amene timadziwa ndithu kunena kuti ndi mneneri amene anachokera ku ufumu wakumwera kwa Israeli, koma Mulungu anamutuma kuti akalalikire makamaka ku ufumu wakumpoto kwa Israeli mu nthawi imene amalamulira Yeroboamu wachiwiri. Ndero mutha kuona kunena kuti ndikale zedi chingakhalenso Israeli asanapite kuchani, asanapite ku ukapolo. Komanso mwinanso anthu asakuzindikira kunena kuti nthawi imene adzapita kuchani, adzapita ku ukapolo, anagwira ntchito imeneyi kwakale zedi. Ndi muja mmene ndinafotokoza kunena kuti atatha mneneri Amosi ndi pamene panadzabwera mneneri Hoseya. Choncho buku limeneli tikamaona timaona nena kuti nthawi imeneyi imene mneneri amene anatumidwa kuti akalalikire mawu uthenga wabwino inali nthawi imene zinthu zimayenda bwino ku ufumu wakumpoto. Ndiye kuti inali nthawi imene mwina anthu sanali kuchita machimo, Mulungu anawadalitsa ndi zambiri. Ndiye chifukwa nena kuti anthu aja ali kuchita zinthu zabwino pamaso pa Mulungu adalitsa pakati pawo pali mtendere, kanaka zinapezeka kunena kuti anthu aja ayambanso kuiwala Mulungu amene wadalitsa ndi zinthu zija. Choncho Mulungu ataona kunena kuti anthu aja ayambanso kuiwala amene wadalitsa, chinamkomera kudzutsa mneneri ameneyo otchedwa Amosi kuti akawadzudzule anthu amenewa, akazindikire komanso akakumbukire za ukulu wa Mulungu. Ndipo tikamaphunzira kuchokera m'Baibulo timaona ndithu kuti anthu amenewa anali kuchita zinthu zosiyanasiyana chifukwa cha chuma chimene Mulungu anawadalitsa nacho. Mulungu wadalitsa chifukwa ali kuchita zabwino, ndiye chifukwa Mulungu wadalitsa kuti ali kuchita zabwino, ndidalitso uja nawo akumagwirisana ntchito mu njira yosenerera. Mosenerera motani akumachitanso machimo osiyanasiyana chifukwa anthu aja ali pachani, ali pabwino. Mwinanso zimenenso ino ndine ambiri timakonda kupanga. Pamene Mulungu watidalitsa timakonda kuiwala amene watidalitsa ndi kuyambogwiritsa ntchito chuma chathu chija mu njira zosenerera. Moyo wa Chikhristu sumafunika kuti tizikhala choncho ayi. Choncho tikamalenga m'buku limene timaona ndithu za machimo ambiri kunena kuti pakati pawo pa ana Israeli panachituka ndithu machimo ambiri. Chifukwa chake tikamaona m'buku limene la Amos chapter 3 mu verse yake 10 timakaona kunena kuti mneneri amene Amosi akuwalangiza makamaka zokhudzana ndi umbava umene unakula pakati pawo, maka pamene mulemba buku la Amosi ndi Amosi amene pamene analemba kunena kuti pakuti sadziwa kuchita zolungama, amene akundika zachiwawa ndi umbala m'nyumba zawo zachifumu, ati Yehova. Apapanso ali kufotokoza makamaka za mtundu umene wa ana Israeli kunena kuti akuti samadziwa kuchita zinthu zachani kodi, samadziwa kuchita zinthu zolungama, ndipo amakundika zinthu zachiwawa mu nyumba yachifumu endani, mu nyumba yachifumu ya Yehova. Samadziwa kuchita zinthu zolungama, ndi kuti umbava unawakulira pakati pawo, amangopeza zinthu koma mu njira yosatani kodi, yosenerera kapena yosalungama. Titha kuphunzira pamenepa inu ndine amene tokhala mu moyo dziko lapansi, Mulungu akatidalitsa sikuti amakhala kuti otitsekulira njira yonena kuti tikapeze umbava, tikapange umbava pamalo pena pake. Komano imakhala kuti ndi njira yonena kuti anthu ena ake akathandizikire chifukwa cha zimene Mulungu ife atanena nazozo kodi watidalitsa nazo. Kodi pamene inu munadalitsika ndi Mulungu mmagwiritsa ntchito bwanji zinthu zimene Mulungu anakudalitsani? Mmatenga kunena kuti ndi njira yonena kuti mukachitire umbava? Sizimafunika choncho ayi. Timaona anthu ambiri, atsogoleri ambiri m'malo komanso m'mayiko, chifukwa kuti Mulungu adalitsa amagwiritsa ntchito mdalitso wawo mosenerera. Zinthu zimene zosafunikira pamaso pa Mulungu, monga mmene tikuona apa kuti Mulungu ankawudzudzula mtundu umenewu wa ana Israeli umene anakhala kumpoto chifukwa cha zinthu zosakhala bwino ngati zimenezi. Komanso tikamaona mu buku limene la Amos chapter 5 mu verse yake 7 timaona unena kuti pali chinthu china chimenenso chinakulira anthu amenewa ndicho kupondereza anthu osauka. Anthu ambiri achita bwino mu dziko mu chifukwa cha madalitso, ndiye tikudziwa kunena kuti tikamakamba kuti ndi dziko lolemera sipangalephera kukhala anthu osauka. Ndiye kuti chifukwa kuti muli anthu osauka, anthu olemerawa akumayamba kumapondereza anthu olana anthu osaukawo. Momwe unena kuti mwina anthu osauka aja nawonso adzakhala mu moyo osangalala, chifukwa unena kuti mu dziko amene achuluka ndi anthu otani, ndi anthu olemera, koma moyo sumayenda choncho ayi. Anthu olemera anali kupondereza anthu osauka, zimene timaziona mu buku limene la Amos chapter 5 mu verse yake ya 7 pamene mulembi wa Amosi analemba kunena kuti inu osintha chiweruziro chikhale chivumulo, nimugwetsa pansi chilungamo. Apa tikuona kunena kuti Mulungu alifotokoza choncho ndithu kunena kuti inu osintha chiweruzo kuti chikhale chani,
kuti chikhale chivumulo. Pamene akamba za chivumulo chimenechi ndiye akukamba za ululu. Chikhale chinthu chimenechi ndichotani ndi chowawa, chinthu chopweteka, akuti nimugwetsa pansi chilungamo. Anthu amene anafika mu moyo umenewu omasintha chiweruziro kuti chikhale chivumulo, komanso amagwetsa pansi chani chilungamo. Ndiye kuti zimenezi amapanga kwa anthu osauka anzawo, monga tonse mmene timadziona kuti anthu ena ake pamwe tinafika pomavomereza kuti ndalama imayankha chani, imayankha funso lina lililonse. Kapena ena timafika pomanena kuti pamene ndalama yankhula chilungamo chimatani chimakhala chete. Ndiye kuti ndalama imayankhula pati kuti chilungamo chikakhale chete, itha kulankhula pamalo pamenenso pali anthu osauka, ndi pamene ndalama ingalankhule momveka bwino. Chonchonso zimenezi ndi zimene Mulungu amauza anthu amene kunena kuti ali kusintha chiweruziro kuti chikhale chani, chikhale chivumulo. Zinthu zimene zinanena kuti zikayende bwinobwino anthu amenewa amapeza kuti amakaziwawitsa kuti zikayipire anthu osauka. Ana Aisraeli amene anakhala kumpoto, amene amadziwika kuti Samariya, komanso amene amadziwikanso kunena kuti Efereimu, adayamba kuchita zinthu zimenezi, zinthu zosakhala bwino. Kodi inuyo ndi ineyo pamadalitso amene Mulungu anatipatsa sitimapanganso zinthu ngati zimenezi? Tizifunse aliyense payekha. Ngati timapanga, ndi nthawi yabwino yofuna kuti tisinthe ndi kumachita zinthu zimene Mulungu amazifuna, kuti mu nthawi kumaliza kwa moyo uno tidzapeze chipulumutso. Zinalipo zinthu zambiri zimene anthu amene amachita, makamakaso tikamuwerenganso m'buku lomwe la Amosi chapter 5 verse 12, timakapeza kunena kuti anthu amenewa chidawakulira ndi chinyengo pakati pawo. Mulungu adalitsa ayambanso kumapanganso chinyengo, zimene timaziona mu buku limene la Amosi chapter 5 verse 12, imene analemba kunena kuti pakuti ndidziwa kuti zolakwa zanu nzochuluka ndi machimo anu ndi olimba, inu akusautsa olungama, akulandira chokometsera mlandu, akukhala osowa ku chipata. Apapanso akunena kuti anthu amene makamaka adayambanso kumalandira zinthu zokometsera chani, zokometsera mlandu. Ndiye kuti chinyengo chakula pakati pa ana Aisraeli. Nkhani kuti yavuta, tiyeni tikaweruzidwe uko, kapena tiyeni akatithandize uko. Atsogoleri nawonso oweruza milandu anafika poti anayamba kumalandiranso chinyengo. Inu ndine pamene tili Akhristu titha kukhala kuti tili maudindo osiyanasiyana ku mpingo, chingakhalenso ku dziko, chingakhalenso ku mabungwe osiyanasiyana. Kodi timapanga nkhalidwe umenewo omalandira chinyengo mu nthawi imene tifike kunena kuti tiweruze? Ngati timapanga zinthu zimenezo, zindikanena kuti timakhala kunena kuti tikuchimwa, chifukwa ndi chinthu chomwecho apa chimene Mulungu akwadzudzula nacho ana Aisraeli, ndipo ali kuwalonjeza ndithu kunena kuti akapanda kusintha Mulungu adzawawononga. Inu ndine ngati matero, tiyeni tikasintheni. Mumakhala bwanji ndi zinthu zimene Mulungu anakudetsani nazo? Kodi mmagwiritsa ntchito madalitso amene Mulungu anakudetsani nawo kuti akakhale chinthu chozunzira ena? Musamapange zinthu zimenezo, makamaka tiyeni tikapange zinthu zonkomera iye Mulungu. Ndipo tikamuwerenga kuchokera m'buku limene la Amosi chapter 5 kuyambira mu chapter 8 kuyambira verse 5 kulekeza 8, timakaona neno kuti anthu anayamba kugwiritsa ntchito masikelo akuba. Kumagwiritsa ntchito masikelo akuba, mwina chinthu chonse chokwana 10 kg, ukapita nacho pa sikelo paja 40 sikelo ayipanga zake, ukapeza neno kuti chikakwera ndi kulemeranso kwina. Zimene zinachulukira pakati pamenepa pa ana Aisraeli, zimene mwina tikapeza nthawi tikhoza kuwerenganso kuchokera mu buku limeneli la Amosi chapter 8 verse yake ya 5 kulekeza 6. Komanso chifukwa cha chuma chimene anena nacho anthuwa, akuchita chuma, apeza chuma ali nacho chambiri ndithu Mulungu adalitsa, ndiye akupanga zinthu zosakhala bwino, koma amalimbikirabe kumapita kuchani, kumapita kutchalichi. Ndiye kodi kupembedza kwawo kunali kotani? Fundo inanso yomaliza ndionena kuti kupembedza kwawo anthuwa kunali kwa chinyengo. Chifukwa nena kuti chani, munthu sungapita kutchalichi kukampembedza Mulungu yeti pamene wewe mu mtima mwako ukudziwa kunena kuti wapanga zinthu zambiri, zinthu zosatani, zosakhala bwino. Mapembedzero amene Mulungu sangatani kodi sangalandire. Kupembedza kwawo anthu amenewa kudali kupembedza kwa chinyengo, ndipo zinthu zimenezo ndi zinthu zimene Mulungu anali kudana nazo makamaka mu nthawi imeneyo. Choncho tikamaonanso mu buku limeneli la Amosi chapter 5 analembaponso chinthu china, chinthu chimene anthu ambiri makamaka amakonda kugwiritsa ntchito komano mu njira zolakwika. Towerengako mu mavesi awiri, Amosi chapter 5 verse yake 23 ndi 24. Amosi chapter 5 verse 23 analemba kunena kuti mundichotsere phokoso la nyimbo zanu, sindifuna kumva mayimbidwe azisakasa zanu. Amosi chapter 3 verse 23 akunena kuti mundichotsere phokoso la nyimbo zanu chifukwa sindifuna kumva chani, zisakasa zanu. Anthu ambiri timagwiritsa ntchito verse imene kumakalalikira anthu mawu zonena kuti mwaona Mulungu amakana kuimbira zida,
amatiti chotse zisakasa zathu pakati pathu. Kodi vesi imeneyi munthu akhoza kugwiritsa ntchito mwina pakuphunzitsa anthu kunena kuti tikuyenera tisiye kuimbira zida mu mpingo? Nkhani ndiye kunena kuti tikakumbukire kunena kuti mu chipangano chakale anthu analolozedwa kumwimbira Mulungu kapena kupembedza Mulungu pakugwiritsa ntchito zida zimbiro. Ndichifukwa chake mwina timaona mu buku lija la Masalimo limene limatchedwa kuti buku la nyimbo la chipangano chakale, makamaka tikamuwerenga mu chapter 150 chimene chidafotokoza kwambiri zokhudza ndi kuimbira Mulungu pakugwiritsa ntchito zida. Anzathu kalelo anali ololezedwa kumayimbira zida pakumpembedza Mulungu. Koma kodi chimene chinapangitsa Mulungu apa ndi chani kunena kuti akauze anthu nena kuti mundichotsere phokoso la nyimbo zanu ndipo sindifuna kumva mayimbidwe azisakasa zanu? Nkhani inena kuti chifukwa anthu anchimwira Mulungu ndakumapita omakampembedzaso Mulungu, mapembedzero amene Mulungu sangalani kodi sangalandire ndi chifukwa chake akauza nena kuti mundichotsere nyimbo zanu sindifuna kutani sindifuna kumva. Chifukwa chonena kuti chingakhala anthu adziyimba kaya adzipembedza adzigwiritsa ntchito zisakasazo kumapembedza Mulungu, koma nkhani ndionena kuti mapembedzero apo pamaso pa Mulungu salandiridwa. Mwachifukwa chacho Mulungu akauza nena kuti chani mundichotsere. Kodi pamene tafotokoza chonchi tikunena kuti mu chipangano chatsopano anthu tikhoza kugwiritsa ntchito zida pakuimba pakupembedza? Tikamaphunzira malemba amatifotokoza bwino ndithu kunena kuti zinthu zonse za chipangano chakale zinakhomedwa pa mtanda. Choncho mayimbidwe atsopano amene Mulungu anatipatsa ndi amene timakapeza mu buku la Efeso chapter 5 makamaka verse yake 19 pamene timauzidwa kuti tingembe bwino bwanji, komanso tikamuwerenga mu buku lija la Akolose. Mu verse ine yotsatira ndiyo verse 24 imene makamaka anawauza anthu amene akunena kuti akuyenera kuti kunena kuti chiweruzo cha Mulungu kapena chilango cha Mulungu chidzayenda ngati madzi mtsinje wosefukira. Nthawi zonse tidzizonena kuti pa chilungamo cha Mulungu adzachiyendetsa monga mmene timafuna kuti tidzikhalira. Sangalole kuti tidzapotozedwe chifukwa kuti ndine kuti zinthu zosakhala bwino. Zimenezi ndi zimene timafuna tiphunzire kuchokera mu mabuku atatu amenewa. Pamene tinayamba kuphunzira kuchoka mu buku limeneli la Hoseya, tachoka mu buku la Hoseya taphunzira mu buku la Yoweri, kuchoka mu buku la Yoweri tadzaphunziranso mu buku limeneli la Amosi. Mwina nkutheka kuti tili ndi funso kapena ndemanga, tiyeni tikatumize ndi funso lathu kapena ndemanga kudzera ku nambala iyi 0 kumbukirani nena kuti programu imene amakupatsani ndi Alilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe, ndipo mu tsiku la lero munene ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona